Pikiranmu Nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta namar saur ditongani bagas jorona songoninang nama dohoti marhite live streaming tongon di bagasan tikion marhite persuruan ni luan ni huriata di distrikon ala tongon adong nuaing ulaun di HKBP Bandung Barat ima pesta prajubileum di pasahat tuhami ulaunon rapdoho padita agusiahan au padita soalon siregar nata dijabu burisima jutak tongok kami marhubas di HKBP Baduk Timur jala songon anggota MPSD didok na tua-tua adorak somanosor sahalak pangula di pamasuk mah boras tu bagasak kadang-kadangan na adorak so pinasahat hatani debata pinasahat mah hata horas adik peso sudi hita masih jalangan horas marita salutna berita nauli pejahan hinguluta tongon di minggu Trinitatis sian hatani debata di pesalmen walu ayat sada saharudi ayat 10 songonomma didok disih edde sian si Daud ali Jahoba si gonggok pami macai sangap do warmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliom murudi atas niaka langit gari sian pamangan niaka danak dohot akka poso-poso di jadi hokodo parangammu ala niaka nama ngaloho asa pau japo musu dohot sitahi sudul-sudul molo hutalio kami langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulat dohot bitang akka na pinaulim tunga hama nian jolmai uben napola ditaringoti rohami bana jala anak ni jolmai uben napola di batiho humurang apalauti di bana sia debata di baiko alai ditali-talio ko muse hamuliao dohot hatongamo tu ibana di pabakito do ibana gumonggom akka jari-jadian ni tangamu sudedo tahe di patuduko tu ibana akka biru-biru do lebu sudena rodi binatang akka na diharangan pidong akka na ditoruni langit dohot akka dekke di laut rodi sude na mangicir di laut ali Jahoba si gonggok pami macai sangapdo guarmu dilihat portibion ido sahakna hurian itu hatta nahina holonga di bagasan Yesus Kristus na marede do si Daud di tonga borngin di natongoni bana majaga durbia na pinarmahan na huhut paida-ida hinauli ni jadi-jadian ni debata langit na macai uli songoninang bitang bulan sudene patuduhon hamuliaon ni debata sudene patuduhon hasok kalon ni debata si Daud marede dada holan marhite suarana alaina takas paredeon ni si Daud marhite haporsiaonna marhite panidangyonna si Daud marede marhite ngoluna pasangapun debata Daud mensyukuri anugerah Tuhan yang luar biasa. Daud memang benar-benar bersaksi atas kemuliaan Tuhan yang
luar biasa atas dunia ini. Laos ido manugi ngulunya kana persea sahatu tikion asa toktong mangedehon hamuliaon ni debata. Asa toktong mangedehon hasangapun ni debata. Asa toktong bersyukur dan bersyukur dan bersyukur. Hamua kamang do tinang bohado hita songon si dauton boy makilalahon pabua debata papatarhon holongna, debata papatarhon kuasona, debata papatarhon hamulionna, gabi boy ngoluta marulupulup hinorhon ni habasau ni debata, kita menikmati lebih daripada yang kita harapkan. Dagudang gua kana masa di tonga-tonga ni ngulut tahun napatar nong nyata lo bisa nata hirim ahado dipangido debata siak kita. Alani gugut tai, alani hasangapot tai, alani kemampuat tai, tukholan asini rohani debatado. Jala ido na manugiho si Daud takas mamuji pasangapot debata. Ido manugiho si Daud bersyukur. Tu sudah pabayanan ni debata na dinguluna. Danga dong na betardo ibana soholan madok mau liate tutu hatai. Danga dong na tardo ibana selain bersyukur tutu hatai. Adok sahalak keluarga, saya keluarga mabain acara syukuran ala naik jabatan ibana. Neng menempati posisi ne baru. Ditugihod doa kali alena, ditugihod do dengan nasahuria, jala dijodoh natoras nasyakitaan, rak martangiang patupa pengucapan syukur. Di pasahat do tuhuria, asa di patupa ibadah. Tarida do sian mula ni acarai syukurani takas edde tangiang bahkan jamita nama ngodolhon nama dok holan asini rohani debatado uben nabui hita melua jale itu yakuhon merhite kesaksian ni keluargai. Semua yang ada dalam hidup ini adalah anugerah Tuhan dangalani guguna. Alai di akhir ni acarai di naneng mangapu hasuhutoni na patu pengucapan syukuri sada na terida ipajozor makihibatanna. Setiap mengikuti tes selalu nomor sada. Penguji naipe dialog berdebat. Nah, jadi di sudi isi ni pangapuni bah memang hebat di bana. Holak kajagun na patorak torang. Ileon tiki pangapuni tu natorasna songonitong ay pertubunyo piasingin na. Mulai sian hamik meton na patorak torang ma. Tadiro na sa sadaon siya nak kay botona, do siya nakahahana, do siya nakanginin na. Hape sian awalay tuhatta do namar mulia. Holan asini rohani Tuhan itu. Alai di akhir ending ngai bayod do kibat. Gabe seolah-olah kabur do pengucapan syukuri. Nunga morot pamujioni dada tu Tuhan ibe. Alai tu naik jabatan ini nama. Nunga tu jolma. Nuaing buhado hita merenungkan akan masa di ulut tahun. Moloboi hita makilalah pabayanan di debata saat kita tu badungon alani gugut tai alani asini rohani Tuhan idui jala iro na setoktong dipahingot tu hita molo marede si Daud dada hola marhite suarana alai marhite hapursiahonna marhite ngoluna jala siap pareden tarida hola debataro si pujion hola debataro na sokkal
di tengah-tengah ni ngoluna di Portibion. Di ngolu ni jolma na terbatasi di patuduo de bata asini rohana. Sonido na maredeyate. Macai takas do suara ni edde paduan suara na tolu kori. Manugiho kita memuji pasangapo de bata. Siap paredeo ni tarida. Ay hola pitu do notasi ni lagu do sapesi. Alay tabereng mahola not de pagati-gati. Alay boido tarida ribuan lagu yang tergubah. Holan na sada do sapesi do holan ni pagati-gati. Alay tabereng ma gudang akka lagu na digubah gudang lagu na manugiyok kita mangatu si pabena ni bata. So ni do nang ngulut taon. Terbatas do ngulut taon. Terbatas do ngulu ni si Daud. Alay dipakai de batai bana, dipakai de bata hita, papatar hon hamuliau ni de bata. Dada holan satu tikioni. Alay maruduk doi tua katikin nang ro. Karena apa? Hidup orang beriman adalah hidup orang yang berpengharapan. Karena Tuhan tidak pernah membuat hal yang terbesar di masa sekarang. Tuhan tidak pernah membuat hal yang terbesar di masa yang lalu. Tuhan selalu menyatakan karya yang terbesar di masa yang akan datang. Itu te. Itu benerok pengamat sosial. Unak kiri pomu Portibio lep tu dengarna, lep tu susana do Portibio. Ale mebir hitalani daong. Allah hamuliau ni debata, naung madongani hita, hasangapun ni debata, naung marguguyok kita. Kalaupun dunia ini berkata jangan harap dunia ini makin baik. Lep tu susana do Portibion, alai halak na persea, selalu berpengharapan dan punya prinsip hari esok pasti lebih baik daripada hari ini. Ketika Tuhan hadir dengan kemuliaan, keagungan dan kuasanya, sementara manusia kadang-kadang memahami dengan perasaan dan logika. Namun Daud memulai pengalaman dan memahami dengan iman. Bahkan songodak dana idok. Ayang go songodak dana majalo harajau ni debata, dang bongot tu si. Itu benar itu dia tolu dari mulut bayi dan anak-anak kau letakkan dasar kekuatan karena lawan. Yang bohado kita mengahuni. Dari anak-anak yang tanpa bahasa, yang tahu hanya menangis, namun kekuatannya luar biasa. Pamujion natakas tu debata, tarida marhite komunikasi narenggang. Sadi hari do hita mamuji debata. Pengalaman di sidauton manugio kita diganu tiki. Manang di dia pe. Jala pamujio tu debata, ido patuduan parsauran narosu, parsauran nadenggang. Lam lele kita mangulu songon hal Kristen songon si uto Kristus, ikut tarida do parsauran nalam turosuna, nalam tudengganna. Dang dipengaruhi jamanok kita. Tung manang nasongo dia panosang i jamanon mempengaruhi nguluta. Alay dang sumurut parsaurata tutuhani. Ido. Buasa bu isi Daud pasahatu pamujon na nasongo ni denggak komunikasi na tu debata. Denggak parsauranna. Diatu si bana, ditadai bana. Ise do debata di nguluna. Dipakilalahu di mana Pak Bena ni debata na luar biasa. Jala ido mangojar rohana, toktong pasahat ngoluna, pasahat sadok nama sa di ngoluna itu debata. Next songoni ngolunya kena persea satu tikion. Mulu didok kita memuji pasangaput tu pasangaput debata. Hola nari minggu do. Alena takas pengalaman isi dauto dihita jamita na mangulu. Ganup tiki. Dahala naong nariko dihita. Ubanna tapature pamujiota rupani. Isarani alawang dongar rupani manggalangi bah. Ya, maju tak kentar membela yang bayar. Jadi saya songon na yang katangkak rupani asa keluar sudi kemurahan nih daung. Parsauran tu debata, parsauran nama cerosu, taleo dirita tu debata, juk do komunikasi ni jolma tu debata,
songon na marunan. Marunan iutanami baligi marunan kuara. Belanja. Na belanja dua keadaan. Beda do belanja tu pasar Cicadas, tu Cikutra. Beda do tu Gria. Dohot tu Burma. Beda do dohot tu Swalayan. Dedo. Molo lao hita terlalu mobi hamok kenanami mulu belanja tu pasar Cicadas, manak tu Andir, manak tu dia be pasar tradisional, da ekonomi komunikasi berapa ini? Kan? Jadi itawar ikut julurin kan do komunikasi teh. Muludak tabu komunikasi lu tinggal hon. Alai tabu ma komunikasi. Saya songon na yele per tiga-tiga hita kan? Jadi adong terjadi hadusan niroha na saumen na belean kan? Jadi luza dua kaina belanja tu Cicadas rupani. Ala terus komunikasi timbal balik. Balik tak pagabi tu mindak kesidaluan. Hari ini per tiga-tiga do panhori do gabi. Ainu nga masih paululuk kalahi. Laku tiga-tiga ni per tiga-tiga dapotan kebutuhan na akapanuhori itu. Alai molo tu Burma, molo tu Swalayan, molo tu Gria, molo tu mall, berek kamu mah. Ai mulai masuk satu naruar nang sabri cuci mata, hohom do. Setebi bodoh ho sai song dongan makatai si, kan? Lomoroha ibat tutruli, lomoroha ibain. Jadi mulai masuk sampai haruar ibu sagerobak, ibu tu kasiri beleon. Terpapar di layar di komputeri, tak bayar, tak leo kartu tak, leon, hepeng. Terima kasih atas kunjungan Anda. Talusi, mulai hati matutu, mulai ningon, ngadohon na hita nalwahon. Jadi mulai masuk satu naharuar, hobo hita. Ai sutuk songoni kehidupan di Jolma di era na Junwain. Rara ijaloi Tuhan alai saya hohom. Dia tidak pernah bersyukur sama sekali. Alai bohari hita patudu hosong na marunan di pasar tradisional adok komunikasi na denggan. Tajalo narikot di hita, tadok mau liate. Hubungan yang lebih dekat, hubungan yang lebih intim. Ala raptaruli lasrohani debata rohita madapotoni bana jala lasrohata tarpasu-pasu ngulutta neksoni ngulunya kena persea muka manami do inanami do mutu minggu trinitasi sodi paingot tu hita marhiti turpukon dangadong natuk margugui hok kita yeso hola debata debatado margugui hok kita tungahaman yan jolmai ubain na die batiho humurang apalautik do ibana sian debata di beko dakta sederium alani gugut tadwi hape nunga merdu sahita dia do pani debata nunga ramun ngolut dia do pani debata alai holong irohani debata naso halopuani Nasomar pangaci itu selalu mendampingi, memperlengkapi, mengurupi hita di nguluong. Dia bati nguluta, dirongani hita, dan dipasopu sasara hita. Jala bui taula kaulota, mangasahon asini rohan debata. Aharon yang dohonon na di hita. Bersyukur. Debatado na marguguyuh kita, debatado na memampuka kita. Dangalani kehebatatay. Adok sada keluarga, ubay sada nai cerita. Adok sada keluarga. Hola semata wayang do, hola sada do anak-anak. Jadi berusaha do natoras naon memperlengkapi danaon anggiak gabe jolmana majuon, jolmana hasehon, jolmana trampilon. Mulai umur 5 tahun, mek dope,
rupani ngaibain sekolah, ibain les, ipa masuk les piano. Nah gitu. Jadi berharap do bapak nai buah masa pemain piano na hibaton, bainono ni gereja no dohot gabi pelayan, butimo. Holan sebulan dope nama dohoti leson, di sadetiki di patu pama di luar nai konser musik. Hadir ro pemain piano na handal di tonga-tonga ni negarai. Menyemarakkan konseron. Betul humalapu dua matai. Manuhur tiket dulu. Tiket ni amatai, tiket ni natai dohot denehi. Asa tamotivasi anak tahun inna. Jadi tiba merupani hari ha lama nasida tu tempat ni konseri. Tiburu nasida asabui jolu. Bakko namanya temulu anak. Hola satok kido beta huduli dung manang nasi dililing merek madet dana ho mangicir rupani say mangadangi merdadalan soni hape satu ngajo main nama liling ko pinya satu ngajo main yang konser rama sudah mempersiapkan nak kasih persiap nak kok madet dana hon tu podium tu pentas ibering mana? Ada ngetok piano kan? Songon nahu pakai nanti kilesine mana tong? Lau may bana tu si nenget. Hudul may mana? Ipalui bana ma? Pianon doh lagu nan nyajarhon ni guru nai. Holani de boto lagu Twinkle Twinkle Little Star. Bahu malapuk masuk di panitia. Anang mulai do konserin na. Itoro sitio lampu sorot, itori sorot piano. Denak. Songoni nang pemain piano na handali. Isi nama jama pianoan. Itor humalapuk di mana? Mereka itu pentas. Isi. Ngai mulai. Ahun na terlebek narwana. Dungi ibereng mada denak. Pajupang buya lahi. Dangi muru hidak danahi. Teruslah bermain. Inna. Hudul memana nenge isaping hidak danahi. Bebani mana matong. Merbido suarani pianon. Dangi. Mengimbangi. Twinkle hidak danahon. Ibani mana bervariasi. Macai tahu matong bigio. Begitu. Duk sirungi. Batibu tangan ma natoropi. GRO dana hitong ngirip pudi bana na isoraki putih. Dan itu HP pemain nah handali do. Jadi kadang-kadang songon itu hita na mangulun. Song dan hirupani. Alabui tabain hal na luar biasa di ngulun. Sai tayetong gua alani kehebat tatai. Songon danahi iripi bana na isoraki. HP na ahli na sapingay do. Tuhata na ilabuktai do. Nah luar biasa mergugui hok kita. Jala odu manugi hok kita. Asalam tu haserefon. Kita tidak berhenti. Dan gak besok kita. Mangulak kaulota. Ala memang hadir ro debata. Dila bukta. Immanuel lo tuhatta. Lau memperlengkapi ngoluta. Gabibui tulus ulotai. Gabibui dengan merdalan ulotai. Mukamang do taminang do hitana pengudison. Ima suara ni terbukta sadarion paingotok kita. Kehadiran ni debata marhiti haji tulus sadaonna. Nama nugio kita takas mamuji pasangap tuhatai. Jala mau lihat ma di debata. Molo dipakai hita maka tidak kok kabel gaun nai song si deputy. Song ni donang HKBP Bandung Tengah Reforman daun molo disuruh tu hatta hamu borhat tu bona pasogit
lao papatar hon habulion ni debata marhiti ulo munai mulu pa itu nakya marhiti hatorangan ni song sidau tido ate dakola marede marhiti suara hubigi nakya adong aksi sosial adong mangibati tempat-tempat na mencari kot iko kunjungan ternyata paduan suara glorious bernyanyi dengan iman bernyanyi dengan kehidupan bernyanyi dengan semangat dak sudat memuji pasangan perdebata di tonga-tonga ningului atik pegudang akka tantangan itu teh atik pegok akka hasusan jadi paredeon na songonido dipangido siya kita dada holan paredeon holan merhite suara sabing alai paredeon natakas merhite ngolu di pasu-pasu tuhat tama paduan suara nabor hatu bona basogit gabe jamita nama ngulu dui ya merespon pakubesion ni tonga-tonga ni bang sotodi bagaimana mensukseskan destinasi para wisata ate dang nama do rupani dang bui hita tunasing alai fokus buhay hita merespon ak kanauli na rin gani tulus masalut nai sehat borhat sehat mulak songoni donang naposo ni tuhatta nanaing di paujak sedarion amanami padita pendalen gultom dohot inang burus regar sakap itu hat taruh nate nakinya pehuboto hamu takas nabur regar sutung ngirip pudongan rupani ala nasi regar nabur regar nengro gabi si regar mamang ujak konin kan tahu buru bereng ngomuna no live streaming adong gula ni pareses tadi Bedung Barat nunga somal tau laos song no ala rokap tado merpida-pida alai mulu paisihut sada pakubesion luar biasa do tarida di kuriat tahun sudido mangulu akka pakubesion ragami pakubesion alani nak takas do pangaririton itu tuhat tamar hidi pimpinat tuhamu dihapor saya hamu lapa tuluson ulau non do dinggan margugu mahamu manguduti ulau non ate margugu mahamu manguduti ulau non dang na pola pasingoton daong paingoton alai ido tona ido ulau natajalo sada pengalaman natakas ala mengadupi pelayan publik go hita mengadupi jolma mengadupi ruas do hita dak pola si buato rohani jolma rohani tuhatta do si buato ai mulu berusaha hita membuat rohani jolma kemunafika dunia terjadi buama sat sonang rohana atik pe marsigor kuri bagasar rohar pani alai mulu binua rohani tuhatta otomatis rohani manangise be burtibion ngabui dapat tai jala iruna tarida di pakubasion nyakadongat di uriaon di pasu-pasu tuhatta mah nungauli merdala nak pakubasion ni sililingon udu tamuna ma akan nauli na dengani tuaka tiki nanengro mulo songoni rupani di pasahat tuhatta tuhamu ba semangat ma lau makubasi ulau ni tuhatta teh pos durwanami na poso ni tuhatta na energi do jadi ke energi kan ni amang perdita do inang di son babui lau pai hutihut gabit yang dua di tonga-tonga ni huriaon aduh keunikan na tutua deh alasian
Beduk timur hiadu bigi nasida. Jala sa wilayah do hita. Sutung lalap pangu nostalgia no dok perbeduk timur, nok yan hiyo basa muna. Gabi tinggal ulaw ni sona te. Itu tong. Jadi dang na gabi madok bekon iko dulu muna tong. Ay ngahya hamar saur do tidangi. Jadi korap tulus do sude unak tading. Asa marsangat tuhatta. Ido nanaing suara hono ni tuhatta marihite hatana jala di pasu-pasu jala di pergugui dengan kama tulus nangak kaya nakon di parsikolaanna marsangat matu hatta marhite ulota sadarion jala margugu manang uluan ni huriatta amang padita resort padita sibarani tagas so manguduti pakkubasion na rope tu inganan na mangihut lai nunga gudang dihoba sinasida sanga dope koordinasi komunikasi tuaka ulau na denggan siahat tujulu ima nanak si parian tangyang nami margugu mahamu jala songonido nang ruas ni huriata tatangyak ko makana poso ni debata asa margugu makubasi huriaon jala taingok ma dang moru lewat salpu tiki dinasida so jolo ditanyako kita saluhukna atok terida mangulu nama sitanyangan tuhat tama masu hita martangyang meta di batama nami marhiti Yesus Kristus pasu-pasu hatam nagabi hanguluan nami diajari hodo hami toktong maka tidak ko kabal gaummu jala ditugi hoko hami Tuhan memuji pasangapoko nang takas parsauran nauli narenggan parsauran narosu gabisiani lam takas huboto kami habal gaummu di ngulu nami di batama nami mek do kami dia dopamu alai ditali hoko tu kami hasangapon toktong didampingi ho diperlengkapi ho ngulu nami gabi tuk kami Tuhan madai hinauli ni pasu-pasum di ngulu nami pasu-pasu mahami bi pasu-pasu keluarga nami, pasu-pasu yanakon nami. Molo tu ngarong akana marukil alanya kaulaon. Ho nama juluan nasida dia kaulaon naksi pikiran. Nama rukil alanya kaparsahiton. Tuk doh tua papatarho kabel gaummu. Leo pakirimo doh pos niroha. Ajarlah kami tetap bersyukur atas kebesaran Tuhan. Gudang hudai hami kapasu-pasu yana dopamu. Tok tong mahami memuji pasangapoko. Hutangnya ko kami to dopamu Tuhan, naposom nanaing manguduti pakubasyon na di ngananon. Amanami padita penalin gultom rapdoho inang, songoni nang akayanakon. Lasro hanasida Tuhan, marparsaura di huriamon, margugu manasida, pinarguguan ito dim. Daus yang marani daging nang todipe. Debata amanami para sirohana sumurung. Toktong mahumang mako kami tu dopamu na badiai. Akan apa som naneng marhubas tubona pasogit baduan suara glorios juluani nasida dia kapar dalanan nek takas nasida Tuhan mangedeho kabel gaummu marhite suara marhite gugu marhite hapursiaon nang marhite nguluna pe gabi pilihan na hucus may dia dopamu ipas nasida borhat saat mulak tu tano pangaratuanon atong satu tangamu ma pasata mingulu nami. Ho mana miya di hami miya di ho mga sao Jesus Kristus. Amin.